Bakebona intoba uPilato ngempela uJesu akanaqala wathi kunoba mhlawumbi ibe nguye owonayo wamdudula intoba madoda igabatha is a place of choice. Jesus. Igabatha. Amen. uPilato wafuneka achoose friendship between uCaesar no Christ. Igabatha is a place of choice. Wafuneka iCrowd ichoose uJesu okanye isigebengu. Hallelujah. Ngoba igabatha is a place of choice. Amen. Igabatha. My Jesus. Wathi ngoba uhlala esihlalweni sokwahlulela ujike ngathi uhlala office ujika ngesihlalo engathi useoffice xa kekhumbula ibenefits akazithola kusiza wayidedela ikonyana yohlanga wayidedela iwundlu wathi nanku umuntu wancamela uhlobo bakhe noSiza kunobuhlobo bakhe noJesu uphi umhlobo onjengoJesu akekho cha akekho hallelujah onjengoJesu kodwa igabatha uPilato chose uSiza over Jesus. I wonder wena ukhetha ba igabatha kuyenzeka intoba babumanyathi sibafaka abakhololo sizifaka ezikhasoko kanti sikhetha uSiza endlini kaJesu kodwa sihamba noSiza ngaphakathi endlini kaJesu. So bathi mabeqeda kusonjalo eqeda ukuthi nanku umuntu bekhetha uba makhulu uBarnabas uJesu abethelwe esiphambanweni wathi bekeme ngenyawo inkundlu lemfana kaThixo bayinika isihlalo bayihlalisa phansi yahlala phansi kwezindoda enesihluku iphethe isaba sameva a crown of thorns isaba sameva wangasibeki nicely and gently phezu kwenhloko kaJesu wafika wasigqumeka phezu kwekhanda likaJesu isaba sameva intoni isaba man what is a crown yesizulu umqhele wameva wawubeka phezu kwekhanda likaJesu ngendlovu yangena immediately ingena ameva amhlaba ekhanda laqala latsasa igazi. Jesus. Niyawazi ngawaphi la meva niyawazi ngawaphi ameva kaloku le ndaba yonakala eyidini wathi uJesu uma seyikhesile idini uAdam noEve kaloku wathi uJesu xa kedala wathi all is good. There was no thorn. There was no thorn. Engekho ithorn lalingekho ifa Eden yefana neparadise inhle ilihlaza inezithelo ezihle xa uhleli khona uhleli kamnandi kodwa emveni uAdam onile noEva entsimini yaseEdeni yasha wathi ubuhlaza zathi izithelo besikhona zasha waphuma ameva manje uJesu uma yalungisa indaba yaseEdeni wayoklina wathatha ameva ahlala phezu kwekhanda. Hallelujah. Lord Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Master Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. Master Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Yabo. Master Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Master Jesus. Master Jesus. Yakho bonke. Kosi. Kosi, Kosi, Kosi. Kosi, Kosi. Yakho bonke. Kosi yakho bonke. Kosi. Kosi, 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 Kosi. Yakho bonke. Thank you, Lord. Master Jesus. Mighty warrior. Thank you, Jesus. Master Jesus. Sibambe bazalwane. Asiqhubeke. Master Jesus. Vele konakele kule ndawo. Hallelujah. Konakele kule ndawo. Konakele kule ndawo. Konakele. Thank you, Jesus. My God. My God. Sisenjalo nje bazalwane. Let's come on stage bazalwane. Kusenjalo bazalwane. Praise the Lord. Kosia. Hallelujah. Ulondiwe kamasonto cele bazalwane. Sishayizana, sishayizana, sishayizana. Sishayizana. Sishayizana, sishayizana. Sishayizana. Asafike bazalwane. Alibongwe igama lenkosi. Ayibongwe inkosi ephezulu kwakho konke. Ayibongwe inkosi enkulu. Makabongwe uJesu bazalwane. Mayibongwe inkosi yahlatshelwa thina sonke. Mayibongwe inkosi okwaphalala igazi layo ngenxa yethu. Mayibongwe bazalwane inkosi yafa kodwa yanqoba ukufa. Yavuka kwabafileyo. Ayibonge inkosi bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu ngalobu suku banamhlanje bazalwane. Ngiyacela ukuthi ngoba vele sekunje sivele nje sithi 1 2 bese siyaqhubeka ukuze singavali singabambi ikhendesta yasezulwini. Ayibongwe igama lenkosi ukuze singayivimi bazalwane vele simoshakele. Hallelujah. Vele moshakele. Hallelujah. Abangcwele bayakulizwa izwi lecilo bona bakhuphuke bayishiye elizwe izandla zathi siyababasha inkosi